Austerlitz. Duroc, il fait grand jour. Mon cheval, mon épée, elle est dans le fourreau de sang déjà trempé. On nous attend là-bas, messieurs les maréchaux, où la tour d'Austerlitz pavoise ses créneaux. À cheval, à cheval. Voyez-vous mon étoile, au loin vers ce clocher où l'horizon se voile? Il parle dans les rangs tout haut à ses soldats. Quel est ton nom, ton âge, et combien de combats? Ton sabre est-il tranchant et sa lame polie? Toi, viens-tu du Tabor? Toi, viens-tu d'Italie? Toi, je te vis au camp dans le désert de Tyr. Reconnais-tu là-bas le soleil de Boukir? Il dit un mot plus bas qu'écoute la bruyère, et 100 fois on redit en avant, en arrière. À vos rangs de bataille, hurrah! Allons, du cœur, Saint-Georges, Saint-Yvan, et vive l'empereur! Et plus de 100 canons le répètent encore, les sabres luisants saluaient l'aurore. Qui fait alors la fête et s'éveille en sursaut? Quand le lac est glacé, qui se mire en son flot? Est-ce au bord de l'étang un faucon sur sa proie? À présent, sous la haie, un aiguillon flamboie. Est-ce un serpent d'airain qui s'éveille en hiver? C'est le sabre de l'âne avec ses dents de fer. Que la baïonnette et que la carabine sont belles dans ce champ où rougit la chaumine. Que dans le ravin les fusils sont joyeux quand le grand empereur leur fait signe des yeux. Les balles sur sa tête, autour de ses trophées, s'assemblent en sifflant comme des chœurs de fées. Les aigles de bronze ont dit « Buvons du sang ». Et les chevaux blessés, levons-nous sur le flanc. Et les freins tout meurtris, brisons-nous dans leur bouche. Et les grands étendards, malheur qui me touche. Et les casques de fer, agitons nos cimiers. Et les boulets lacés, traînons-nous à ses pieds. Et lui, comme un géant, debout dans son domaine, il attise à ses pieds son foyer dans la plaine. Comme un feuillage mort qu'on ramasse en janvier, il jette à pleines mains ses peuples au brasier. Et, crénolant leur toit d'une flamme rougeâtre, les hameaux, alentour, pétillent dans son âtre. Un messager survient, puis un autre après lui, et puis un autre encore. L'arrière-garde a fui. Sire, couvrez vos flancs. Sire, votre aile ploie. Sire, tout est perdu. Là, dans son sang se noie. C'est assez qu'on trappe. Ils sont à nous. Marchez. La bataille est là-bas au pied de ces clochers. Puis, comme un serpent d'eau qui sous l'herbe s'agite, il foule au fond des lacs le serpent moscovite. Son épée a frémi sans sortir du fourreau, et 100 villes déjà se creusent leur tombeau. Que serait-ce, mon Dieu, qui devant leurs murailles élu, lui, toute nue au soleil de bataille? Ah, Tsar, il faut pleurer. C'est toi qui l'as voulu. L'arc du Nord est-il donc fait de bois vermoulu? Tes canons sur le flanc, à la gueule affamée, ne sont-ils aujourd'hui gorgés que de fumée? Tes espadons ont-ils oublié leurs tranchants? Et tes lances perdues leur acier dans les champs? Dans tes vieux arsenaux, dans tes villes d'Asie, n'as-tu plus de tromblons à la lèvre noircie? Plus d'affûts sur les cieux? Plus un seul étendard? Ni clairon pour gémir, ni sabre, ni poignard, ni cuirasse de bronze à la trempe divine pour enfermer ce soir ta plainte en ta poitrine. Écoute, le jour baisse, un sabre resplendit, une voix a crié « Rendez-vous !» Qui l'a dit? Moi, Murat, duc de Berg, épervier de Crimée,
Et combien êtes-vous? Répondez. Une armée. Suivez-moi. Puis alors main prisonnier, pieds nus, le front bas ont pleuré, comme font les vaincus. Ils pensaient dans leur cœur aux forêts de l'Ukraine, à leurs champs de bruyère auprès du Borysthène, à leurs petits-enfants dans les cours des boyards, à leurs huttes de serre, puis au palais des tsars, puis au pain sous la neige, aux troupeaux de cavales qui mordent les glaçons de leur steppe natale. Ah, vieil aigle du Nord, retourne dans tes frimas et monte avant le jour sur l'arbre des combats. Que le Wolga t'entende et redise au Bosphore ton cri dans la nuit noire et ton cri dans l'aurore. Moscou, fuyez vers Azov, Smolensky, prends le deuil, Galouga, baisse-toi pour creuser ton cercueil.